Tudlaan di kong joy. Sugod na day. Ay, sugod. Bago na ako dipindot. 1, 2, 3. Tudlaan di kong joy. Yes. Oh, diba? Ay, G, di ay. Oo, Sige, sige. take Ingat two. ako, sige. 1, 2, 3. Where's the C? Yan, G. Oh, diba? Sige, pala yan Usap, lang. usap, usap. Ano ba yung G? Sige. Yan, D. Ay, di, dahil. Yan, E minor. Oh, C da yan. G. D. Nagutos na siya sa C. E. E minor. Yan, C, D, E. Tapos, C. Saan yan? Yan, D. Yan, C. Very good daw. Sige daw. Try daw natin. With a beautiful, ano? With left hand. With a beautiful, Ayaw. shader. With left hand daw. Sige, sige, sige. Oh, kusog na kayo. Sige, practice mo kamot like, Ano naman ito? informan mo kamot like that. Tapos, Ah, mani si C. di ba, ang atong chord. Pwede Bita pag katong naman ako. isa-isa na lang sa imong gamiton. Sunod na lang tong ano, pero dito ka. Like, pantay sa sita. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. I worship His holy name. Wow, baik-baik ada chords. Dili. Nayoban na. Usahay ka, para sa red chord diri sa left hand. Right. Depende, pag naay mga like this, lahi sa left niya. Ano naman to? Sige, tanawa. Last. Isa lang sa. Ano more? Lisod-lisod at enjoy. Uy, gabi ka. Sige. Ah, naman to. Ah, naman si diri C. wala na. Ah, man. Asa to? Butag na ko diri si glossy. Touch me. Ah, naman to. Sige. Hindi. E minor. C. Nawala na tong Sige, C. padali lang. Nawawala yung C. Yan, G. Yan, D. Oh my gosh! C Napaprofessional. din, C. Napaprofessional na ako. Yan, E minor. Ah, naman to. Diri. C, D, E. Nga C. Ano ba C? Yan, D. Yan, G. G dere, C dere. Where is the C? Ah. With a beautiful trainer.